INGDENG trok biliwar Stone Church ningkan ESEK AMEIPI KEPAMANPON. Thang-thanga checklo ni 5 player ni INGDENG trok biliwar Stone Church Karbiang Longarlo. Dipu STN Thuni BSC rong mandu adiamalong. Christian adharam ke kroy tum ningkan ESEK pene phong AMEIPI ni thomu farman hok ponsi AMEIPI kepadapon. Thang-thanga checklo ni 5 hiniar ni maying pu ponsi kedon jamek pajut ponlo. Lason si thang-thanga checklo ni 5 kethomar ni lamaying thor ponlo. Lapen puto thang-thanga checklo ni 5 player ni kedon jamek pichun ponlong lo. Bangso rata AMEIPI along alisar pamana pengpen Karbiano Thomas Konsel along education Richards to bia phansi aliamana pengpen chopapon lo bonta porkat tontere ajok chetong donone da lopusi ang than pachini don lapen phapang jang alhi district 10 pen maipur apen kongchen bang lapen depo diocese staff ATUM lapen lun cheto asong Holy Trinity BSC Parkong langso lapen ST John BSC lorobatum chetong donsi bangso INGDENG trok biliwar Stone Church AMEIPI along Milsen men pichun polong pamilo Dipu pen Sonjoy rong parluti Kiminius Karbiang long. Labang so ban nabang kuan akiring mi jenam sini nang tumapan nang pulan ahempu amithang amar atar doan kiplanji apan labang so abang aputha kam hodai deji bonta labang so aban jongsi hino tangte aning arlo cipuji ne hempu kewang paderji lapen ki klema rap abana tumafan kichu pang cengji pu hor kan riatum pen chorabrap jun rabrap ji an sialangli wang wedet jibon pu kamatha arni pen kachini nedet apor ahutsi labang so bang ahempu wanji lapen ahempu bang alami phan are pasuji bang ponili tung labrak so believers Eastern Church labang so INGDENG trok AMEIPI nilitum nalitum phan bang so tirikamen chenglo lapen labang so nitum area pen chenglo ponalitum phan akiro la posona tum phan churo parti gotu tung bang pen pon posen tum akiro pila labang so tirikamen tame bonta nepal kroy atum apan ne nang litum la INGDENG trok ningkan ESEK AMEIPI KEPAMANPON la ke nang litum mentu ningkan ben senang litum ibi pon ceng la ke nilitum la bangso kibi pon ceng la ke nilitum hidipi along bensin nilitum ningkang samabi bensin nilitum hadak ceng pon lo hadak pen ceng pon si pini an ke ceng bom bang bom si non an ke nilitum INGDENG trok an le lo la bangso INGDENG trok kibi adim la ke dak rong mandu dhonsri homosti rong mandu along sini tum pamanpon lo la bangso INGDENG trok long ki pamanpon la ke nilitum constituency pli pensi tum chirapon lo la bangso constituency la ke dhonsuri la pen ke lumbajong la pen ke borja la pen ke singhason homosti pen sini tum la sarita homosti pen chingrum pen sini tum dak INGDENG trok phan tum pini la bangso pamanpon lo nilitum la lo itum nilitum da constituency pli along pen nilitum monduli ka chitong la hano nilitum monduli la ke nilitum 22 ta do la pen ke nilitum fellowship la ke 3 ta do la sikadu ka pen nilitum long ko ra pho achas sin tum chitong lo bini la bangso amai bang nilitum la lo nilitum la lo la bangso ma ki cheng po tum tarik hini pe sin tum cheng pon lo la si pini ga nilitum last ki piju ra son lo nilitum Luna lupen kapurhi pastor youth sonsangma alang nitame signek medona tarpasote amar lalo nilitum la bangso mai phanitum to behet nilitum la dak nilitum delegate do pono la bangso lo nilitum ke kaike tame nilitum ke ningkan thom si nilitum ke la jitu cheng mane regular si do pono la simuning nilitum ki biji la ke nilitum dak selong ri manjarong sinitum biponji la pen next ningkan la ke nilitum la dak free lang solong si nilitum pamanpon po 2026 apen 2027 ningkan ke pamanpon ji la ke lower habjana lo silitum pamanpon po nalitum mane aduhi amanten kachapon lalo nilitum aluhi amanpon kachapon nilitum dopono athe nilitum la bangso kachapon la ke nilitum education IM lo mate nilitum recharge stock bi
sarphansi ni temaluhi chupha ponlok sitame alangli pini labang so mailo nang kachitong unde det abang kelangli tum maka siksak do koklo athelangli tum nilitum alangli hem dam si alangli nili tumben alangli pen tum chingki che than pen si alangli pen mesem chingki che than lo sitame alangli labang so tum clear nang than la heno athelangli tum pini apor alang tum khana pura long alang le tum minister program do pusi alang le tum dun bek nang ji pumasi alang le bangke pinang chitong long le pusi alang le tum han than pikla lo posi la lo nilimen la ke jimingti la penilidak di food district matela chata constituency homosti lo nili finance ar pulo nili ke bangke lapen ke aku dutulang lake nilitung la bangso mai lo nilitung pini ka chitong lake nilitung penana muluk do la bangso ke 600 above nilitung pini la bangso muluk chitong pon lo la kit kijusi ani lo Pilo media korteng korti apan lalo pining indeng trok di food district AMEIPI di KEPAMANPON long lake nitum ningrong pikangyang lo lapen pini nilitung tarik ini penceng si pini ke kijusi arni lo lapen pini lake ongtung pensi cetong teklong lo lapen ke semet labang so program apan nang cerap don mumani ke lobson si ningkang sampen sang lin korapo kumani ke lobson si labang so program aparman tangka parupo lapen suripo lobson si GP pon lasi lobson mesin itu labang so program tame jumpa chun pon long lo nili bang kongchun bang lo aprang si nang lihin pen nang limen pen pachini te atau nilimen lake Reverend Father Ruben Togbi nilinon matladak Dipu Diocese long si kam sirap tun pon Believer Eastern Church Dipu Diocese long nang tum la bangso AMEIPI ke men kita senang tum EPHONG ceng rong mandu kalang ladak rong mandu lasi to aprang sila hai alam nang litum hoi pen litum pan karju pon apa churu parpik lo lasi neli aprang si ke litum Believer Eastern Church atum akimang pon lapen ke klem pon akam pachini paning hanglo lakin litum Believer Eastern Church atum amoto mate ke klem pon akimang pon ke lahen lo serving God serving humanity arnam asai claim lapen ke ilitum monit atum apan stame un anpen kaching tour our side punon ajat punon stame ke me sai ke claim pon la son sinitum mang pon lo lapon claim pon lo la son taxi nilitum lapuson child development mate usomar tum pan kang tour pon dia pan hai hui a project stame nitum deng ponsi pinang ana sumar tum phan la poson sinitum ingthur ponlo lapen ke women empowerment la al sumar injermar tum phan stame niltum kirung pang pipon ja phan la poson literacy center hai hai khulisi ke pori tek dat atum hai hai aphan stame nitum ke pori tek ji aja kong la poson hai hai stame nitum deng ponlo la sinili ki pudam ji pubang ke nitum Believer Eastern Church atum stame khai kaching tour ba det kaching tour along litum stame chirap chitudun lo pusnili ki puji phan bor ilo lasila panswa mei abang la ke kidam tang ningkan trok pensi ke chenglang mane la ke ningkan isek AMEIPI pulo la ke di food district pusi punili tum la ministry area nitum thakrai do district pusipu la bokajan district putado di food district daithor district chukiola district hamren district apusan si litum ministry area ke thakon amen do la ke la ke di food district lo lasi ningkan isek AMEIPI lo lasi labang so mei kibipon ke nitum lain lo karjong achithe karjong ahin lan su se nitum kaching thur pon chia phan la poson akimang pensi lapen ke lahin ningkan isek AMEIPI nitum chetong pen lahin kaching hon seroi kachip pachini seroi kachirap kachitu seroi thek japan akimang pensi lahaya mei bangke nitum bipon labang so